C'est le plaisir de goûter à tout, au comique, au tragique, à la musique et tout ce qui va avec. C'est vraiment éclectique et on peut goûter à tout à un moindre prix par rapport à un grand spectacle qui arrive dans nos régions. C'est vraiment un plaisir. Votre choix de spectacle se fait comment? Ben, déjà le bouche à oreille, ça marche beaucoup. Je regarde aussi, déjà aussi ce bouquin par rapport aussi aux gens assez connus. Donc là, mais je préfère le bouche à oreille. Même si on n'aime pas parce qu'on nous a proposé que c'était bien, mais ça peut être aussi le contraire, donc c'est vraiment parfait. Merci, super.